Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӗнӗ Выҫли шкулӗнче йӗркеленӗ ӗне вити санитари йӗркисене пӑсать. Пирӗн сюжет хыҫҫӑн вырӑнти прокуратура тӗрӗслев пуҫарнӑ. Унчченхи вӗренӳ пӳлӗмӗсенче 11 пӑрупа ӗне усранине палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ферма пурӑнмалли ҫуртсемпе юнашар вырнаҫнӑ. Ҫапла майпа вите тавра 50 метртан кая мар пулмалли санитарипе хӳтӗлев зонине ҫирӗплетмен. Унтан та ытларах ҫак лаптӑка саккунпа килӗшӳллӗн йӗркелемен. Роспотребнадзора хыпарламан. Ҫавна май фермер тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Аса илтеретӗп, халӗ ӗнесем усракан Ҫӗнӗ Выҫли шкулне 2016 ҫулта хупнӑ. 38 ҫул каялла хута янӑ пӗлӳ ҫурчӗ пушар хӑрушлӑхӗн тата санитари йӗркисене тивӗҫтермен. Унта ӑс пухнӑ 30 ытла ачана автобуспа кӳршӗ яла илсе ҫӳреме пуҫланӑ. 2018 ҫулта район администрацийӗ кивӗ шкул ҫуртне сутса янӑ. Ӑна кунтанах вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк туяннӑ. Ҫав хушӑра ӗне вити фермера 260 пин тенкӗне ҫеҫ кайса ларнӑ. Аукцион докуменчӗсенче пӗлӳ ҫурчӗ йывӑҫран пулнине каланӑ. Анчах чӑннипе вӑл кирпӗчрен. Экспертиза пӗтӗмлетӗвӗнче ҫак йӑнӑш ҫурта йӳнерех хакпа сутассине витӗм кӳме пултарнӑ тенӗ. Преступлени ҫакӑ е ҫук, ку тӗлӗшпе район прокуратури тӗрӗслев йӗркеленӗ. Ку ӗҫ мӗнпе вӗҫленнине эпир те асӑрхаса тӑрӑпӑр.